hacen ahí esos Woodwoods? ¿Habrá ocurrido algo? Hello. ¡Hablamos tenemos, señor del bosque! ¡Roble mucho! Yo hablo, tú escucha. ¿Cómo? ¿Que el bosque se ha inundado de agua? Supongo que el aguacero habrá continuado. Señor del bosque, diferente. Enfado enorme. Más agua va. ¡Fiu! ¿Se refiere a Luz Duna? Pero, ¿desde cuándo ha inundado todo el bosque con su frenesí? Si se viese expuesto a un aguacero interminable, el impacto aquí sería brutal. Cierto. En algún momento la lluvia acabaría por llenar la presa hasta el límite. Y si un Luz Duna alterado se desbocara, toda la estructura podría derrumbarse. ¡Bosque peligro! ¡Gran agua! ¡Todos corren! Señor del bosque, igual que bosque. Woodwoods se encargan. Esta vez Woodwoods ayudan. ¿Van a intentar detener a Luz Duna por sí solos? Apreciamos la oferta, pero es demasiado peligroso. Vosotros queréis ayudarnos y nosotros ayudaros a vosotros. ¿Y si cooperamos como un equipo? ¿Cooperamos? ¿Equipo? Eso es. Gente distinta trabajando junta por un bien común. Eso es un equipo. Y este bosque es el hogar de nuestro equipo. Si está en peligro, debemos cooperar. ¡Equipo! ¡Cooperamos! ¡Bien! ¡Gran juntos! Casi, casi. Pelaje para arriba. Sensación. Señor del bosque cerca. Nos enfrentamos a un ejemplar expuesto a una climatología no galáctica. Vamos con cuidado. Señor grande fuerte. ¡Equipo, usa esto! ¡Qué amabilidad! Gracias. Ya entiendo lo que quería decir. Dejar suelto algo así con este tiempo es demasiado peligroso. Así es. Y como medida de urgencia, el gremio autoriza la caza de Luz Duna. ¡Entendido!
a echar un vistazo allí. Estaré bien. Lo tengo controlado. ¿Y hambruna? ¡Hambruna seguro! Tomar, tú comes. Tengo grande fuerte. Es tu equipo fuerte también. ¡Parece vulnerable! ¡Aquí lo tenemos! ¡Déjamelo a mí! ¡Curación va! Vamos a curar ese esto. Ahora vayamos en serio. ¡Cuidado! Señor del bosque enfadado llano. ¡Gran pimiento! ¡Gran gracias! No hay de qué. Aunque la cacería no habría salido adelante sin vuestra ayuda. ¡Equipo trabaja junto! ¡Equipo, gracias! ¡Viene de prisa! ¡Rápido!
sofocado ira del señor? Gracias muchas. El bosque ya no hay más amenaza. Pero solo porque nos avisasteis pronto del peligro. El papel de los Woodwoods ha sido determinante. Woodwoods y Catatrip, ¡Kipo! ¡Copper, vamos! Bien dicho. Nos alegra estar en el mismo equipo. ¡Equipo! Sin embargo, esta lluvia interminable os estará dificultando las cosas, ¿no? ¿No os preocupa? Preocupa, no. Mientras el señor del bosque está tranquilo, problemas, insignificancias. Hablando de insignificancias, vuestro cuchitril en más peligro. Id allí mejor. Vale. Agradecemos vuestra preocupación. Avisemos al campamento base de que no baje la guardia. Y después, de vuelta a la investigación. No parece que vaya a cambiar el tiempo. ¡Buena suerte! ¡Kipo! Premium pensa sana y sal.